Le livre de Jérémie, chapitre 3. Si un homme renvoie sa femme et qu'elle le quitte pour devenir la femme d'un autre, cet homme retournerait-il encore vers elle? Le pays lui-même ne serait-il pas souillé? Et toi, tu t'es prostitué à de nombreux amants, et tu reviendrais à moi, déclare l'Éternel. Lève les yeux vers les hauteurs et regarde. Où ne t'es-tu pas prostitué? Tu te tenais sur les chemins à leur disposition, comme l'Arabe dans le désert. Tu as souillé le pays par tes prostitutions et par ta méchanceté. Aussi les averses ont-elles été retenues et les dernières pluies ont-elles manqué. Cependant, tu as adopté l'attitude obstinée d'une femme prostituée. Tu n'as pas voulu avoir honte. Maintenant tu cries vers moi. Mon père, c'est toi qui es l'ami de ma jeunesse. Gardera-t-il pour toujours sa colère? La conservera-t-il indéfiniment? Voilà comment tu t'es exprimé tout en continuant à faire le mal. Tu en as été capable. À l'époque du roi Josias, l'Éternel m'a dit, as-tu vu ce qu'a fait l'infidèle Israël? Elle est allée sur toute montagne élevée et sous tout arbre vert, et là elle s'est prostituée. Je me disais, après avoir fait tout cela, elle reviendra à moi. Mais elle n'est pas revenue, et sa sœur Juda, la traîtresse, en a été témoin. Alors même que j'ai renvoyé l'infidèle Israël à cause de tous ses adultères, que je lui ai donné sa lettre de divorce, j'ai constaté que sa sœur, Juda la traîtresse, n'en a éprouvé aucune peur et qu'elle est allée se prostituer de la même manière. Le résultat, c'est qu'Israël a souillé le pays par la légèreté de sa prostitution. Elle a commis l'adultère avec la pierre et le bois. Malgré tout cela, ce n'est pas de tout son cœur que sa sœur, Juda, la traîtresse, est revenue vers moi, mais avec hypocrisie, déclare l'Éternel. L'Éternel m'a dit, l'infidèle Israël paraît innocente en comparaison de Juda, la traîtresse. Va crier ces paroles vers le nord, va dire, reviens, infidèle Israël, déclare l'Éternel. Je ne jetterai pas un regard sévère sur vous, car moi je suis fidèle, déclare l'Éternel. Je ne garde pas ma colère pour toujours. Reconnais seulement ta faute. Oui, tu t'es révolté contre l'Éternel, ton Dieu. Tu t'es démené de tous côtés vers les dieux étrangers, sous tout arbre vert, et tu n'as pas écouté ma voix, déclare l'Éternel. Revenez, enfants rebelles, déclare l'Éternel, car c'est moi qui suis votre maître. Je vous prendrai, un d'une ville, deux d'une famille, et je vous ramènerai à Sion. Je vous donnerai des bergers selon mon cœur, et ils prendront soin de vous avec la connaissance et le discernement nécessaires. Lorsque vous serez devenus nombreux et aurez eu des enfants dans le pays, alors, déclare l'Éternel, on ne parlera plus de l'arche de l'alliance de l'Éternel. Elle ne viendra plus à la pensée, on ne se souviendra plus d'elle, on ne s'apercevra plus de son absence, et l'on n'en fera pas une autre. À ce moment-là, on appellera Jérusalem trône de l'Éternel. Toutes les nations s'assembleront à Jérusalem, au nom de l'Éternel, et elles ne suivront plus les penchants de leur cœur mauvais. Alors la communauté de Juda marchera avec celle d'Israël. Elles viendront ensemble du pays du Nord jusqu'au pays que j'ai donné en héritage à vos ancêtres. Je me disais, comme je voudrais te mettre au même rang que des fils et te donner un pays de délices, l'héritage le plus beau parmi toutes les nations. Je me disais que tu m'appellerais mon père et que tu ne te détournerais pas de moi. Pourtant, tout comme une femme trahit son compagnon, vous m'avez trahi, communauté d'Israël, déclare l'Éternel. Une voix se fait entendre sur les hauteurs. Ce sont les pleurs, les supplications des Israélites. C'est parce qu'ils ont perverti leur voix, parce qu'ils ont oublié l'Éternel, leur Dieu. Revenez, enfants rebelles, je guérirai votre tendance à l'infidélité. Nous voici, nous venons vers toi, car c'est toi qui es l'Éternel, notre Dieu. Oui, ce qui se passe sur les collines, le vacarme qu'on entend sur les montagnes, tout cela n'est que mensonge. Oui, c'est en l'Éternel, notre Dieu, qu'est le salut d'Israël. Depuis notre jeunesse, ce qui fait notre honte a dévoré le fruit du travail de nos ancêtres, leurs brebis et leurs bœufs, leurs fils et leurs filles. Que notre honte soit notre lit, et notre déshonneur notre couverture, car nous avons péché contre l'Éternel notre Dieu, nous et nos ancêtres,
depuis notre jeunesse et jusqu'à aujourd'hui. Et nous n'avons pas écouté l'Éternel, notre Dieu.